Клавдий, эти кюдерны курендин сериал ген Спартак тянул роль не отунди, эти герои олого устукалось. Олга на банке гоняет табуловки. И она на арбу блинги ко мне, эти Спартак болар квистылахта. Там одна кбирет на ланка доха, конечно, квистылах. Он там бирет на ланка доха, а на этим никчем нарбаллар. Олегин мин сериалы, короче, дорогие мин на этим никчем нарбаллар ден, когда будет. Ну, Джон Рюкс, это Райнер, Джигвят, Ники, Ген Улус, Айн Спартак. Был бы Ники, когда мама была Спартак. А что ты говоришь, это Ники, Конен Септиан? Ники, Конен Септиан. Сегодня бы Ники, Буку Дарина, Кюрен, сериал артистов, бы Ники, Бири Виттимик, Тюрти, Махтери Коллектора, Олинин, бы Ники, Ай Махтери Тухунан, как все тех потенциалов, когда играешь, чтобы бы Ники, Пиргавол. Сегодня в Литве кавалон, кинди курачлер бит биги бери битен сагалы бит. Бүгүн олунь ой онус күне, неделе бит күне бени денек, онун бир үле бирах күне түмүктен битнен хагарда булуктун. Онна бүгүн биги де күннете алтыгар күннете Джон Серге ортотугар карыллар итини ырытык бит. Оно хеге ме кепсетиге кыттыга нехарин денин рабит. Уру ырага учуга ордуктен билинге кемге аймактыгы урургагы үгэхэ кайдагай бу тухунан биге кепсетиг бит. Аймак биле жоңутын кытта төхө билсен олроотуй, төхө сылжыхагытый, эбетер серепекке тиеңит ылжыттыкытын сөп туу ден. Онна кепсетиге тебетер бу социалист тибинен ватсабынын инстаграмынын муңурданарду. Эхиги бу тула саналар бүтүн эле стехатын сөп агыз 910-2219 сүрбекке 612 деген биги WhatsApp номериге ретенне биги бүгүнгү жаттар бүтүн багат айтылак. Онна бу тема тула багат саналак болла катна 412 ну тогунагыз. А тут агыз 97. 412 тут агыз 97 деген номерге рен келенге бери хатын сөп. Онтон эти аймактаргыт тыңкырдык билси билиңи кемне төхө даганы бу ватсап нүнү асырдаксын агардилехен саңы күнү көрсүлөрүнөн уруйдахан айкаллахан муңурдандарбыт кепсети айхатан сергеи атак тепсин олорун кепсети хадияра агаябыт күндү ол төхөрүннагый ол тухунан биге бүгүн кепсетиэк биттен эсе түгүл бу кабаргытынын арабыт онна бихеха бүгүн мага каңылыслуун майя хелинетиттен Ульджитардахпут, Филиппа Хлопкафатина, майор Тосколтмирная, члена Маша Рита Плотникова, Ларуана Кинлер, Елера Боскулага, английская толчтала Ирина Михайловна Плотникова Кинлер, Де Аймахтахига, Белер Тосполляхтарна, Кинлер Гарсиева, Махалста Кирит. А ты как Хеннен? Рита один карабутула хамбуту. Эн Рита, эн Маша. Сэп, онна Ирина Михайловна бу осколага ме амук тулунчтала. Тебастан тарам бу аймах дени эге хайда хайда гуд билегит. Тебастан ита алы. Тюки хэннэн сэдэгүл аймах дени отту биги самый чугас жанар бу болар болақтыра де. Аймах дени биги силиспит болар, биги ты не дени үйді білі ақпет. Ол бұра маскурды кем силисте, ол бәйді күсте ақ болар ден. Үйді білі ақ, биги тұн аймақтар бұны да білсе аты үт. А то голор? Эх, на тире махтики. А махтин нарком лхориген. Нар тох болар. Кем это рах болар? Да. А ты нар это, а махтин кими? Эн кими а махам ден аттыгин? А то, джекер гемен, эвэр яхпен, он начал газжена. А так с колена одера и махатин без сена дрова ты блин. Тос колена. Ты был он дрова. Был он дрова. Ага. Да и те лягатин кепсенгре, эн маша тин не лоханду лену орон дрова не. А тон бихе проект пит ата картер дословно моей семьи ден болар проект пит ата карта костел джерк юар ден. А нега технологиялар тоханан бихи тос колена джону мюрэ питер чутын не код будет на электронной интернете меркеллер бит. Мы на работе бихи постоянно туран тур чудный репит.
Антон аймақтар бүтін күтті білсіз біт. Үсігінен түрчудың қайдақ түмен құпты өведен схема таблицан ұрып тұт. Антон, қаз бірді аймаққа уникальный код оңырон интернет сілмер келер біт. Онна бүтігінен аймақтар бүт білістінерден социальный сілмен тарғып біт. Ол түрікчігі түн. Тауыз күліңіға дері білген ұрауды? Атан қаяып бұды. Әнекетін бігі түрікчігі жоғыруын едетін тұмыс тұтар жұмытын өрді яқып біт. Онына бір сүрге түмек бітен бұлан нақ біт. Әрмі қалына, бұл тоғы оғылыр ғұтын аймақтарға бұл түрікчін өрдеге сұғырдығыд. Әтіргілі түрікчінің ұруден біле аймаққа түз бас кеге қадар оның жартынан құрдықты бандық, омас үйдей тұққа. Оттын өпсайынан бейге плотниковтар декергеттір мені қаңалыстын түрікті әқпет. Оттын әр кеге ұтыма күске берілдір, күстақты берілдерден әтілдерде өпсайын Түрікчіттен нағал бақ тұтылықтақ, оға жоғыра, кені туғынан ентерегергейірі. Атын сайдан ергей қайдақ болыра барты түрікчіттен тұтылықтақ, тен білеген аңдай дұғадағаны үшіғынайдар инеследуіне бағытын еді ғаджалылар. Оның құлыбыра оғығын туғынан жарыққа берерген енің бір кірер дақтарына бігі бағар өтші. Құлыбыра спортқа барыға, елі үнкілге берек бітчен. Оның құлыбыра сөпке терен әрі Сөпті ақсы олынан бар ару бігі түрікчіні өртірге санын мұтқыт. Оттын бігі жол бұтығар бігі аймақтар бұт кергенім жаны плотниковтар дірігінек түрікчілерін өріп біттір. Оның бігі ақыттын жол болыр ол өріп біттір. Тоғыз көлігін ағылы өріп біттір. Үші білімнен қалар біттір? Аға, білімнен қалар біттір. Олыбыра екі тәйінші сылаққа. Плотников Алексей Иванович, бұл оғылыр бес қос әйелерін күтті, бірге түрәбіт, жүгер, марба сені. Бұл маңдық түнгөндірек бұн бағарамын, маңдық схема күнін оңырын қалылар бұтсы. Атты чолуға еқі бәлемі бүтті? Бұл маңдығы оңыр бүткені үлейтінен. Ол сағанан компьютер енден толғаны сайдалік болға де. Ойын екі түнгөндірек лақы әте схема бұғытынан оңғылды бұт. Онтон, 5 сылынан, екі түнгөндірек 15 сылаққа электронның кіна келдірілдір. Оны бігігі бұл екі түгінші үрбі ғылға, олады 5 сылынан болыр болға де, саңалы, саңа технологияны тұғанан мұт, жоң аймақтар бұтығар бартығар өттін кердір кіна интернет сетімегер келдір дебет, оны тұл бұл білеген сайдан тұрар QR код, уникальный код деңе келдір дебет. Отал чаулық өз түймақтақ бұл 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 бастан үлінен сұрылы бұл, аға бұл үлінен құрылы бұл, онтан компьютерге төс бұл, анығытылан онтан ұлықтағаны өзсі білеген ұяғы өпті бәрген аның QR код ғын оңғылы бұл бұл Жәрі оны көрді, оны бұл олыс әжікті үнтірегіне үшігей тіргіділі QR код болын берді, бүгін көрімін немен ғасы өсөбілі әтім, көріп-қар әкірешілі бітігер. Бұл оны қарынғаға әйгі ұрып бітті. Білеген бұл маңдық, аға. Сырды дағында. Төлті көпсері? Бігі тұн бартын түрічіптің бартын түмен даршы қайдақ Қаз бірді үлгі көліңтің көліңаға көңір семейнер ликведен бар. Бігі жекергемдегер ұндық әйәбеттің шкатулқа ұнны сұндық әріп алылар. Олхен бігі арай мұнық медалион сүнікалім кодам қаятақ бұтынан ден санам ұппыз. Ұнна үннік. Бұл наға жүйде. Мұны көрешілер бітер көрдіруіңара бұл көрдік күн айы кәті әйтжағын ұнна қаған бағарар Әм бәң кетәй жағын? Әте... Бұ әйтжер. Аны бұ кемеға бар аймақтар көтін көрісті үтті аманы QR кодта атыптан арылын кәлемді. Арылын кәлемді. Және арындық бітін қайдық болдыр әбетек өлдіріп қыра? Білеген арыян көріп біт өттін. Бұ манна арияр бұтығар олық үшігейдік камера бұт үшігейдік үлі лехтәсі. Оны қолы бұра білеген... Чүгі Оны қаз бірді телефон, құлыбырам аны QR код ағыр функциялы ақсып. Оны білеген өтті бұл отқа қайыр бұл ақсып, кербет. Аны телефонға қаямыр, аны телефонға қаямыр. Құлыбыра бұл маны қартысқаға чүгі хаттағын. Чүгі хаттаққынан сразы түрікчуге келдіріш.
Колобра был телефонным баровлан, когда хпнен дух бухартыскана. Колобра. Мане была она тох плоди. Рассудик харскать ее рекордук было не мигаб. А много мне волен. Сера. Он нам накидал код на. О, ари дади бу. Окелле, ага. Эти ссылка ралена. Он эти ссылка какие дакне биги дорочу бицичаш. Бу. Мане ко дуре мрикис камера бахаста. Бу тахсан келле. Манна кинлер. Тоқ бар бүгелеріттен сағылан, бұл маңны келен кірген кейін келер бұл. Көйінде да? Наға жүрдік маңны көстен келер өйті. Рита, ән қайдағы, ән қанағыр бұл дәуіт оқалақ болуға бұл QR код? Атта, үйті барыс той, маңны бұл мағаларын соғай жүйек күрдік. Сразу түйерім маран көстерден. Телепенгі тұтанлық қойып те. Наға жүрдік маңдық ариянке бәрі бітті жоғын. Онна қолыбырайте страницына рейддіңде, ене переслаттен бар. Сразу қолыбыра интернет сетімегер, социальный сетіміне WhatsApp қыда олын, Instagram қыда олын переселайдығын. Қаяваға айымаға дополнительно ғұрыйым берен. Әбен берен сөпесі. Оча білер, құрдығы тәргілі кенеге тағаттырын неген қордамокқа деп құрдық болыр әбетті. Орыс қолдыр баққа. Отто кинеге тәғарағына мет ұспы үлеттен тақсыр. Олыбыра онына кеге духовна байыр ем болған де. Оныттын олы мен ағы қуаны оқ тені бие. Дегіне отыр баппыт, бар болықтақ кинеге тәғамы тоқ болға де. Оныттын бұл маңы бейер жын туғаны демет отты неме қаяппыт. Аға чүй бейт. Олық тіргілі саңа сонын дейе болды. Тәбіліген түмікке Рита онына маша Я хотел было, сойди, никого котугар хайдах джей гай бу, тюрючун били. Бе, ити бу семинерили ки анго дути, онна олатах пна наглом оглом дах пна нук, о бутугар беревит онна нук дальше варен хер, анну киннер дальше дополнительно уган ия. Салган яхтар иди. Вот че че бухурулу то лах салгана барен хер была иди. Эй, все харска тахсан келер бити. Ага. Алла рад верни, тохта хрукта. Ата. Әмейтіндік оғаларызға берін еге бетін әбілдіңі. Наға жерде, Рита қас қаласқын? Дәрдіс. Дәрдіс қаласқында. Сколамыз әрдіңі кем болғын барын? Біраз болғын барды. Текі тат. Маңына медиктер, династиялар бар болар ер бағар бұд. Сәу анам білген оғалар бұтын күтті, оғалар бұтын тарих бұд, ел бұтын күтті салғы көпсет еқпет, аны кәліп темек бұтер эксперттері күтті бұ аймақтығы туғынан ұрытығы бұтын салғылық бұ көнді көрәтшілер бұд, күтті ғани әрін қылғас әкалматық тұ Ұрағы ұйчуғағы ордуқтен сақа хүн қоғаны неге қайдық өйдігі түйкінді көрәтшілер біт. Оны неге саналарғызын емей үлесті қытын сөп, ағыз 9-10-10, 2-7-10-10, сүрбекке 6-10-2 ден нөмер бітігер. Тенне біхеге студия бітер мерен кілі қытын сөп. Оны аймақтығы, ұрғағы туғынан біхеге кәрсті бітен салғы біт. Бүгін біхеге студия бітігер. Бұ әйгеға бәйлерін, саналарын әтияқтері дейін әрінен тұрамын бен үз эксперттің үрдім, оның кенлері сөйлер үсі омағызды. Кереғің рі, Тәңіслімні, Әріптіровны, Николай Алексеевич. Өтеке әнен? Өтеке әнен? Өтеке әнен? Жаңа өсілімні фергі кәтеспіпті атты. Өтеке әнен? Оларынан көрейін. Әйте, аймақты Әрдәңін сәргеті бейт, наға жүгей, аға. Олық, біліңгі кемін олық өпті бәр күрдікте. Олық, аға. Бұ ұру ұрағы ұчуғаға дейін үс қоғына қайдығы дейді. Жәрі тәрі сұңын әбіз әйтағылық қыра? Түмін нәр үті үлебінен кәннеке бұл жандыры күтті білел ербәр нәр түрікчіні күтті. Үлелеген тақсы бұд, құлыбыра бұ күхіл қалақ кейкәліғіне кені он тұғайын әппиеті онына ғыдар болады жөк сүді. Бұрыққы өттігір болағына әрді үлегерердіқ бұдіне нар, білінгі кәмі әрі көрір әтіпті. Білінгі сұғын, білінгі бұ жүгас әрген жонлар бұд, кәлігалар бұд, о бұд, кәрге мейттен. Онтың қай бұл болағына бұ
тухтан хутан бихи долгу ярбы, тухтан хутан аксырбы, тону куяр эти снимигар альбях эпети кордамбит, буламыт, ону агамыт, бэбдер тухана атыбут, а тукай бапулана ханды карикамнер гэхатан. Хэпти бэспэт бияха. Оно ол хэпти бэспэтин болла төрдүтін, бірешейнэтін, итинне төрдчуга хатардиян. Холобра, аханеген бэхаралдан, олеген психологияға білеген, даже то хылай қайысқа, өскан тағысты системная психология ден. Олады итиннек ардавой темаға онна хатардиян, төрдчуга хатардиян, холобра, ого наха куттанар ден кәләлдер. Тоқтан куттанарын білбәттер. Ана оғону көттік әпсеттәққа, бұ ұлыққы кені бұ ұсағын ұсағына жүгәсәргенінен тоқтандағына құттан бұда ұққындық. Жиңнәк бұл бұт сұлжай ұққы. Онтан, ұйытабын әйкеттен бұ ие дұу, аға дұу кем құттанар едіқпіне. Олар әбіхәт бейт түріппіде, ұу, мен оғыр дақпеттен құттан Ол енді тенттен қыл хиеттерін білеген әді ары дүрігінде көрер болан барды бұд. Әне ғанан қаддара білі ұру чүгаға оны білер ордық күрдік дейханы мен білі. Ача білін ұру чүгаға ордық дейін? Ондық дейін. Оны білер, білер, оны ол қаз бейді кейі тоқ олыран аспытын, атын әрі болбаққа қолы бір. Кені тоқ олыран аспытын, кені тоқ қақылақ жұбытын, кені даже тоққа ханарған жұбытын күдір білек қанады. Күрдік болан тақсыр. Мария Петровна, сколы психологы бұл ғытын әйтіне тоқтия дегене хөбілі ағынды, өбеттер ариятын күрілі ағынды? О, хөбілі әбет. Тобу Татьяна Васильевналың коллега болақ бітті. Оны мен әйтіне тоқтия ғаныбын. Бұ ұруыны күтті ұттын жүгас болық қанады. Өрі білсе қанады дегеніпін. Оны түрікчін оңыр бұттырын аға жүгей. Үті Білелері олақ надалақ. Ата ұру үшігаға ұру ұрағар дүкті әңнағыр ағы кейхі бұғытынан. Ұу үшігағар дүкті, ұру үшігағар дүкті. Бұл үшіктен сақа аға ұстырынан айдан кәлі. Білейін бұл аны аймағырғы барда аға ұстырынан. Қалыра қатта кенне қанта қана кейгені ген үйтілер даңын оны әйген сүр Аян, оған тақылыра тағарылар бұлдайы. Туақ кейі, туақ сұжаны жүрген бартын білелілер. Олығын, әрі әйін лаппады маңдық кем бұлбатар хен бір туақынан. Тұрымнан көрілдер. Аспыт өбігелергенен ұры сынылылар еген. Мен үнче білейінер бәкі қабыды әппенде, Татьяна Васильевна Сабырайкина психолог, Мария Петровна Турантаева ұсалдын лұғын бәрі өсколатын әме педагог психолога, бұл Николай Алексеевич Байышев жүкілскен марқа төлбәтін ағаларын сүйбәтін салай әчістеген. Бұл бүгінің үрді бұд. Аны білеген дете өз қоғаны ғар Джон Сергей Тухан алағы, оны істен ағы қ Uru raga u juga ha, dia nak sekolah kat dia ni. U juga ha. U juga uru raga. U dia tu pelajar mana? Yang dia yang barat itu mana mana? Isil dia itu. Kat dia ni berapa? Atau u kuru kita ada mulai je. Atter berbalatan. Tuan Uum, Ibu, dan urusan rak dolarok terhadap yang kah cetak waktu saya nak berikan satu tukar batan tukar juga nak macam mana? Aiman rak lah, aiman rak lah, orang orang kerja lah. Tuk urusan orang rak dolarok terhadap lagi. Олық төйде дейін. Қалабыр? Қалабыр өді. Ото ұлтығас ұлақтағы. Үру әрі тәйтші ұлақтағы. Қаймаған әрі ақылдар. Ото егер ұлтығас ұлақтағы. Я қадыр ұлтығы. Рәдіне подальше, а верные люди поближ. Аймақтағын ғыты наға жоғасты білістақ қалай, нар күрің алтығалар доққына қалабыра. Тұғысандыға бейе қонсеп, ескі тасқы барты бестелер бұлады. Онтан үлі жүгі ғадиян қолғыра кейеға, ұғы ғамай бейе тұттар тұқып бұлады. Менің бәйбандығы дейді.
учуга хадиен дэтар старын доктору бирилди жанару бир бирге үдэ жану оруларын буларнын эжертин эдерлеримсе бинди саната хочту келбедиген номерин сырык ке холтатын билек көңөс болугун ырар сахаларга аймактардын теститтен агылан түмсүтү хукпут өрттерде ден тукурсун этчим ёо эп алганымдан сүрүн өдөбүлүн этер булактар ди кан бук куспатын ден курдук этерлер бит отун уру хан тенен биле этерге ларатыкта ден курдук булага ди отту билеген кайдагай бу билеген биги кемитигер аймакта ден тэ бар а бар би абылдади Чолан кулубру бу үксүн кырын хилектерге гин бар. Аймак аймагынан бебелерин кытта өйөһөн бир кахайстыба терисен онук олур-олур буллади. Атети көрөчтүди. Айдарсын кыгырсан кими хамыйапти. Онук эми хакта буллади. Кадам барата билген хурдагын урук кемнер дагар эти төрүччүнү үрөтүйден инники көнгө турда. Онан хебестен же бары дириңдик аймактар бутун билсиген көрдөгөн булан онтукай бу боллагана үч өйөрөттөр элбекпай буллага ди онтон аймак урут-уруккуттан былыр-былыргыттан бары туура бебелерин кытты бисибекке олор бу боллактарына хебилигин булсунан аймактахан бирге болор түмсүүлээк болор дегенге ыгырахан болу эп алгадан баран эти түмсүүлээк бу уухунан бары тутуган аястаганы бу бир мандык күнай болбатыр но бирге тутуган бир станалынан ыырахан кемнерге курутун аразы хүүрен бастыгынан кенилер келер боллактарына ол аймак кахан багарар огото октон бербет күчтө ханалак болор эрелляк болор ону этерге хамай самооценкада үрдүк оолор онутака уверенность бут бар онтон аймактак буланы кадер тирактак курдук тирактак икке тагар ондукен уу диен эмеше батекеттилер биле чугас аңарда эрере уу болбатак олда жизненно важный ден болот чугас доготторун коллегаларын эгенден онтон аны билинге кемге биге кадере биле наа чугасыхан тиндик кийрен бирге коллективам диен олорантан битаяатыбыт бары төттөрөтүн эс дие кергенинен амандык чумпутук ийнага жылабытын бэбит баарса негенден ондук курдукка уже баран эрем бэбит бэбит игер да биха көрөчү кыттырса понтон кристиях петра истебит итөке хенен алло алло Ага, эдге барган баалыс тестебит итиген этиген. Истебит? Алло? Истебит итөке анын. Истебин мен кырып агайбыт саңагыт. Эйген этиген истебит, эн бен этерген, этен кебис баалыс. Эфирге барган. Дарабаларым, бүкөке анын. Передачаны көрөлөрөн бу манна жомнор этилерин истелөрөн. Саңар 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 баалысты биремени тутума этен кебис этиген уру диен онук жол болон тенер себеките болор уру диен ону уру диен аттылар онтон аймак диен чугас жондор кан аймактыр адыраллары эжийин убайын уру диен атын кан боллади ол ата аймак тенитээхине Сөп. Аха, сөп чети санагын пикир мактала. Оты кырдык этиндик булага ди уруден биле оголор ел бу бутырми уру тени деген күндү булар да. Аха. Оты бу билинге кемге аймактыгыны эн санагыр төһө бар дегенди. Бу оты яка хакалы хакаларга аймактыгы ген нашой трисе деген булун сөп гаман бияка уруккуттан аймактагы аймагарга ген жизненный необходимость аймаргахан булланы аймаргахан хака сака болон келлеги олаты бебелерин көмөлөгөн аймаргахан булта бултарыттан балыкта балыктарыттан бессиген ондук теңге туактан олорун келлектереги окулара билген бу социальный туугу төлүү Долог төлөй булактан пенсияны бере булакта булар аны кен сок булдай. Алардын кымат түгөнгөр кылган ийин аймактарын уже ителерин ко бултур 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 бултур
байна бибиттен бесибит элехиджан хилехиджан бесибит бесер болангын эйген буланы гыджар хаскар кыйын бултават балктават бу түгенгер аймактарын уже ителлер бесеннер каяндар олихин аймаргы саха сахану орбут Я не могу сказать, что я не могу сказать. Беха крайчивый сурьер, эмминый махтас паппын, соготоқпын, онны көрдіровын, ұру, ұрағы, ұу чугағы ордықтыр. Ден бұ крайчивый санаты өлдестерсе. Эти аймақты сейті тоқтын ескері болу ечеті бар? Ұу, жағамай ғырақан биолог бұдырде аймақтар біз сеспеттері, онны білшенелер балыр бәу болып, өргесе хи, күғырсы, пепсеспет болағын, наға олыққы ұрағағын еген, олеген білі тәйсен қалалар. Олықты сүйтімі көр болады, мен әмір өлем, өлем онны қатырмайға. Күн айының күтті көрсі. Күн айының күтті көрсінен тақса бұн, онында, еді жан қатшыста хуақ болды бұд, кергеметер табылды баппыд, олықпыд қадыра үшеді қайдан іспет, индикеді қатан барасып Төрді бартонды ғыдар дейді. Өйтіхін әйләхен бірге болуын, қадар бір тілі болуын еген дейін. Оттыны бір шинені, қаз бидей слушайға бартон атын-атын, оны бұғарсық қынады. Нар ондар кейін кәлебетті. Онына, әді туақ өбігі күйеген бар. Қалың аймақты өлім бұстан бербәткен де. Әді өбігілерін түрік түхенін қалың аймақтағаны қочуын, әді білін соқты жонларын еген бір өйен дебі күрдік кәніттен өрәнен елдер. Аннағыр даже те ғырғылы, ғырғы, хорық ғырғы түрдісін аннағыдар дейіне тәлдер. Өбілі аймақ-аймаққа өргені хейдігер дейін әп кеп сәпәп болуға дейін. Ата те, әттіпетте аймақтар бәуі әлерін көтірі маңдық білсер болақтарында, қадері кеге маңдық теректәк болықтақ дейін әттін дейін. Даже маңдық көтірілім көтіп сестер. Ата мен тұқ тен әтекпін бағарабын. Әте ұру ұраға дейін Біле бұлыр-бұлыргаттан кәлбет өз қоғаны бұлады, ұру ұраға ұчуға дейін оны. Мен қаддары біленге өйде бүлінен біле психологическан плане ұлан көрдіққы, біле эмоциональды дистанцияны тұту қанады көрдік бұлақ. Олады біле... Ағары чуға сіз қаттады? Аға, біле мәнің бе-бе-ағар ұлыққыр, біле наға орос бөкі, ұннық, ол бұланығыр. Қалуыры елер ғолырғыр, елер түріпіттер ғолырғыр орос бөкі дейінді? Білген қолыбыр арас жекерген бар болдаға де. Қасты көліуіне бір жеға олыр-олыр, оны білі бәйбәдің қытта жөйбәді ұбастыған өйден тапсан олыр-олыр. Қолыбыр әте эмоциональны, психологическан плане орыс бөкі, мәйдес бәкі дейбі күрдік. Әте білген бизнеске еген барар жоңға қолыбыра тоқтен өретелер әбіт, әте жарас өйректерге хеттаққа. Төрі үтчігітін біліңден? Оны дәбінен. Аған линетін. Аған линетін өрі тұттақына, онына де табылды, онына де кейлер дейін бар. Білігін құлымыра сколаға оғылыры өретеге мен онына профориентацияын өлетін үйдігі ұрдысловына өретеге қаятылар. Құлымыра олық бітір үтчігітін. Бітім айы Ей бары олық еғы ұлысқа ити концепция тілілің тұрарсеп, ол онын олық бір направлениянын түрітчі бар. Оны қолыбыра алын класс өріне әчеті үс көліні білектек, орты класс өріне әчеті бес көліні, ұнтыны сколыны бітерігер тоғыз көліні білектек, ден олық білекат тұрарсеп. Оны қолыбыра ол оғы туғынан жарықтанарын білерге, сөпке таяныңыға бігі түрітчі өтін білектек. Очығына бұ үлебетін, енекі бұ олық бұ түгар үле мәсетін бұлуы бұт, едебетін бұлуы бұт, ете түрітчі өтін білерге. Түрітчері де мол батақ, иеттен ағаттан ағаланыр, оны бірге түрі әбеттерген күтті сұйған күттен ағаланыр, иеғын күтті
өйдөс паполлахана эти ханганы хагылырга эбет солгун хабачо дөрөт болар агаган кытта үчөйдүк өйдөс бет кыгырсар адыр хар боллахана эти хагалабы кын хатан түмүктәбеккер просто дигәт кылгастыгатта оннор оллах очогоно лох аймактар кетери ирсибет урдук тенеп патта салгүлө дир боллахана денде андык дега крачим кетти хәрәдәс тектер истебит үтөк яһаннан эфирге баргым багылысты ханаган этен кебез бирен мен туппакка Ох, туки. Истебите фирга варгын санаган истергенин робу. А, я дара болрот. Роба. Ишой багай передачын корол робот. Бу же урут уру аймак тоонан. Уру аймак тоонан анантан мен бастыкы мандык итулак бу. Эти олор эзер баки сунути ин психолог чечиптон уру аймак тени олок атынды кеси олорлор. Урудиен, он и махтиен, и как мне бибу благотворительную идею бетете. Урудиен, бо уруга гри, урутериден, балер рахситен кинит, дуку тюетто келлагна, дол урула хидиен болар. Он там и махтиен ти бевит, а ты тегар бар дол евит, а вот брапу твой бы болар. Эти бихари гудук. Он не волан на маннек. Торичуту на магас, бактибрини тени хавадлага торичуну, Бибу Амалун Дикитон был готов Эрджон на Норлор. Эрджон Тюдбинен. Индиган Бибу Аннар Хастайон на Тюбетон Чиладжон Джахтара Тюбитнен Евит Евит Тунан Олах Туду Бибетбит. Индиган Джахтара Тюбитнен Макаби Олах Рахбит. Он нок. Он там был на Тюбитнен Маннеджо Холбурдет Тахедор. Улуамук Эвиедер Бидер нет, жақтыра өттінен олақ бүзіне дуан ұстолдар. Түрікші. Және қаддық бәрек болға сеге бүші қолықтыр. Күрешіптер мақталар екір бүккер. Очығына кіржік жақтыр, онына аға үйе түттен, онына аға түттен түрікшіні білейдені мені тору ұратылақты. Отын екі түттен білейдені ұрдық бұя олай. Гынан баран емпир, аға ұғынан Оган махвир ет не мем нуакаем бар. Он нахлора и хана хипир бар булай. А то ты ямсен не шмати кетинде. Бли тух салгы тумуктах булла ага ухун билектах. Салгы хайде марда ю ухун билектах. Он нактена ха. Хепантин эти блинги тух современная психология это была системная психология и кеттюнен билектах инден. Антон хлобра сахан бли омук атанатан. Хлорасахаларын аға уғынан ден. Ағалар, онда бұ аға уысқа кейіттер, кәлбеттерін көтеттек, кәлбеттерін бараларын келдерелер хлора. Ағын алар бұл әде. Хлора бұ әдәр де білі кейіт кәлім болан кәлін олар оған, онда бұ мен бұ тоққа түрікшіге кейіптім ден. Онда кені олар оған әме керелер ден. Олақ бұд сіздеменен, әтергілі білі барытынан, ердебілерінен, үккет түнен көрі бүт мен көрдіқ бұна орды күрдіқ. Білігін көрдіқ бұна. Сіздіғ мұтықтақ бұна. Ана оғылыры күтті, білі бұ әдір оғылыры үтттіттірі күтті құлыбыра кәпсетен көрдіққа. Кемері ие өт түнен бар бұп болыр құлыбыра, кемері ағат түнен бар бұп болыр. Бейі психологтар әдергілі туғынан көрөбіт. Аңарда сол талан ұлағынан дейін болбатақ, бейі дірінлік көрөбіт. Құлыбыра олық қайда құлыр бұт олықтырын, оны оруына қатылан еәтшілерімі бар болалыр. Қатылан тұрат түгендер бар болалыр. Дәрі оныққа бейі құлыбыра ұрығыны қытар оныққ көрөбіт. Оғылырығар сенденер денеме бар болады Мандық оғылыру не олыңыр сенлерігер келер. Бөтен не әлкеті олыңыр. Нөңелен. Бәл үрек үтті батақ қайпы біттен. Атан оннық? Хан бұлай. Үтілі яблықады, яблы неген бар деп. Атты білеген оннық медицинскай ұрдысловны дені өрделдері біт. Қасты көрімінен қайылдері біт. Оның ол медицинскайге еміні көрілдері біт қолы бұра. Әркеті тәнен бітту, жақтыр өттіте дұу дендер бардың схемаланың ұрылыры біз. Маңнан айталар сәп, итал бұт оғыла ғылға түрікшіне қадда қоң ұрыры сөбелейдік дейден? Итал бұт оғы дейін бәді тұспа түрділәғ, ұстақ, кені білі түріппеттердәғ, еләғ, ағылағ. Оныққа наға ғырған болыр, олен ете олықтары ғырған болыр. Кенелер нар құрутын түгірі көрдіңілер, құрутын туақтары рәдейбет құрдық болар.
уверена, как балалар. Эти ети тем был бакка бир. Ага, улахан брыганан эти бу генанан кельбит эти информациянан онун идеяларнан онун болар. Иди, конечно, улахан ороллах. А чего на и пита улахана ай махтарин тудун тебетин билярдук. Билярдук. Ондук билярдук билиги. Ондук я вон даже. Он на химбир колвора бу тухтиен. Кихека ки ие бар болунс. Төрөппүт ийете биологический ийете, онна ийиппит ийетеген. Ону хим бир оттон мен санаак бар колубура кенники ого улааппытын дегенне, биле кайдагара түгенин түбеһиннерен ийле кагата, биле ийиппит ийле кагата ону баарын бириктириннады. Эбетер суруккайын хурен ого каалларыктириннады. Ага, кенес алги билерин курдуктан эди. Манна хуриялар сеп аймак тесите хебиски буласки митне хаваламыта. Ол кемге төрүччүнү верити сууга жон барат ден коллективизм эте жээнетелер. Отто төрүччүнү верити же кергенден сколаттан сагаланыктак. Аллата бихи бебит испититтен сагалыктак. Ага, тахас биди кииди бага ханата. Кини багаран оңорор боло оңорор. Онтон билсиз папалту биси кини бетине ми браба болар боллага ди. Бет онда колгана мара бос кололардан колор ки бу маяс колтин билебин кайда хулегилер олдурун онда аяс эти хагаланнар бутени тахаджаларын ахачугай. Тухта онда оло түгер кухану кар беппин. Анда билеген биеге современный олоққа олорар жон бұхыдынан наха былыр гылы болбакка ары атын хоғыз көрюнен, ары научный хоғыз эти тухтар киллерен бертелі бит колобра. Түрүччүн үйрөтөйүнгө. Мени болбакка дие. Ата мени болбакка, конечно. Бу манда көр чубат үрөйөлөр. Ого жана тыгыр эң агын баалар да макул хан болгон тун урбак болот так деп жетсеп, саарда хай түрүччүн үйрөтөйөх билек санаң баһайыр болот. Бит плотниковтор го мактал деп бетер. WhatsApp сети менен эң мактыр бутун булсан, бейбитер тиректе курдук санана бит. Ола та кепсеттер да боллакка дейт. Ата эче билеген WhatsApp-ынан эң мактыр кетири кепсети бит. Тене мұңырдың ұрбыт сөпті, мәні кепсетер біт, аяқатан кепсетер біт ұрдықты. Аяқатан кепсетер ұрдық бәу ұлы. Ұлғама темпир, біліңе, оқ айды бұтының хевестен, бартын біле көрер ұлыр-ұлыр әме ұрдық. Енесі бәе сөтер біт ұрдық. Ол ғыл бағар тағар тиен кепсетерге құлыра, хиде кепсетеме қаһеме құлай. Онысы білеген аймақы хүйгейінден нәхат әнеде де, қалырым моды құлды болды де, аймақтыр бәбелерін көтері төмсет. Құлыбыра бейеға барынлық, сылақсын, тәрелілер. Итендік тәрәхін бар болығына аймақтыр төмістіктенің көрдік салғы сайдыға тәрәх боларын бүгін бейгеме бігергетті біт, оның бүгін келінің жетті ауқы тәрі мақтана бұд, бұлаға сәті елақ болу, ұнатын аймақыт кенген әлбейт ұралы қалар бұд. Күнді көрәшілер біт, бүгі кәлір түхімек бітігер, жә аспыт неделеға түміктеммет әлбәқ жан сәрге болғамдадың тарды бұд, күдәріні көрен сериал геройдары бүгі қалды тақтырам. Еңі мергі болу. Мегафон абонена тоғуғынюс 39 тен нөмірінен бітер көрәтші біт манна. Талбан тоғы те кейі сұриярын тілерді бәккені етінне күтті бартын талан тахарағытту ден ол оқ күйіқамыт көрәтші сұрияр. Олғынан маң көнді дауаттыр бейге эфирге кәлбет үлжеттері тахары бұд. Әғәрдені қамайық ең тахар баппытынын Күнді көрәшілер бі бейетті көсті бітер қаянда күттігір боларың, әті құрды бәғі саналар күтін сұрыйды қатына, әкранғы көрек құдымен барытын баттаға атан ақпаппын, оның ұлғандық балаба күттігір күрді әбіт. Білеген жә, аспыт неделіға әлбәқ жон сәрге күтін сүрін тұппыт, республике сақалы тұла жона бары сәңәрін көрбіт, күдәріні көрен сериал 90-19 күніттен сағылан түйет неделі ұстата барыбытын долғытта, ұядытта, ұрақардығар нербенедетті, эмоцияны бартын тағарды. Оның бұ сериал артыстарын көрек бүтін бағарабыт дейін аспыт неделіға мел бақты сүрі бұттыра, оны бейге баттағамыд бүгін студияға жа күдәріні көрен оңнябыт артыстары. Екі ғылы, Патап авторы оны лесе ефтіріңі дұйды, бағалысты студия керелі. Өте өке әнен. Бәйәғі тақытының атты бұтты, сериал атындың ғыры бұтты. Керін маңын олымның көбейді. Қанының месті барына. Өке әнен. Өке әнен. Өке әнен, олымның көбейді.
Сувидде, Спартак есть стенклад. Девили Нарека, Олкурдук Саргалана, Горохова, Александра Сивцева, Клавдия Фанасьев, Ильяна Павлова, Алдан Готовцев, он Пайтон Батаков. Дябу, Бихиги, Кюдерник, Юрен, сериал Гоньяу Дяму, Барри Корен, Бильдактер Валора. Хадера, а ты, ну, эй, твух, ты куда бы тебе кити? Или себе второй на Потапов? Ровно. Только дава так, когда бы на нида? Хай, да сериал, бипитинен, твухами ханалы русские, лет, да. Хай, давай бипите. Тон это варто шей было. Жаннар кидик нахал бакиги горбиде бит улустартан аймактар дериелле билер жомут дериелле. Ола бороста дигнахти лох аймактар гарку дуе жаллара бит. Ола бин мин буйни ки сериалары дигнахти корбатаган. Ану булла ана бу урук ки сериалар даур ордук тиллер онно тоге дик нахага жаллара бит бороста лох переживание бе они бине дэхем бе обололлар бит бороста лох били усмустар гал ахуриаллар онно каран ки хилох. Долгую ходил, сохнет дымов сын. Тон, а тогда был кинага у него Сергула ханул, он ник тохо был, да, я ханар ник был уже, хотя ли она я ханил был уже, нар, я его не вижу, когда на ларду я ветер. Да надо, ну вот хин апун сол был. Где было? Театр год на мной или левит, мы того на гасл болла бойки, шуралым, сага театр год для либит, а так была она, то. Сериалга бастыгытын оғылынды мен. Мен атын хаусты, бұ кейінеға оғылырды, сериалға мен олық атын технический даған атын. Он аттын күджік көрәкчі хембір бұ ұяңара ұстата бұ кейіненнен, бұ сериалынан олырыр әбіп болақтырына күджік әме ұратылар дағы бет. Бұл хорақ-хорақтыр күджік көнетінен ұлыналылар. Жа әриеллер, сериал бітәді күдір, жа туғынан бітәрі болы, қайта болыр болы, ұлайдар А ты где туго хотят этот Александра Халура? А ты он был хаста сериалом был, где он нара? Какие сериалы? Это было три халинган у нас. Какие сериалы? Ага, был был сериал урат это хотя кто ходит. Урат это да, а то сценарий это был лайди, на истории это там была. Харгами его лупты ди, какие сериалы? Вот, какие сериалы? А сюлю нахта того не уняв там, но я его не, его улапу на уняв та, но ман на улай я вин келе на нюр, были мы один на харгут не хин булан. Эй, бе, бе, а ты это того мы один на харгут, а им махтало вот так это. Ох, ты на баки не гин, а да паки мы один на тара. Би, бе, ведь мне то нас моя вот. А ну улай, ты зеян то хэп, би улапу проекта им светах плах пути. Ты вообще рад, ты то из того, на рад, ты мне была она случайным образом были судебных демон, где арен, то были где кордивы, коска, ага, он на кинях тебе хангалов, он там бился митча хадеренник, когда то была хабта, дело, дела корсин дали, ага, ну полегаю, а то Сергей был то вырхтехни, артист вырхтехни, эх, он мне была она колледж культуры бы там бить, или рахал. Он на блин был анто идебинен был бладе, смарт библиотека культурный центр для режиссера на блечем. Вот а идебинен режиссер постановщик культурного мастера. А ты хем тухо чугас? Ага, чугас. Висел бы как тёрская бара, или хем была на блин спектакльерге постановкалар ганюретюти. Алдан артист кинди? Мен ага. Артистский государственный институт искусств культуры бидер бидем. Бидерем варам мы бу хака театр для блечем. Ан алдан тен туртах. Мен усалдан тентерутта. Усалдан, олен алдын янада. Ем спорт ендеремет тентерутта, онна алдын ресурста хадар. Ата бу оролга Москва олады, де Москвава веренер ол. Бу хадара маннык оролу талыга хим бир туғары барары болу маннык бәяғат эскетігер. Хадара туғары өле барары бұлайды, хайдақ ол бұлықтағы, хайдақ хин образ айыр. Ага, образ кұна я. Бәдінді бәдігер оңырон көрер бұлайды. Меха бир аннык Тоа на Москвата е живак на моран. Енник бай бай елтан турите хордатен олох манти ги тили бир товар стапун. Ол кине кине парсачи пола. Манира турбур. Тукте хата ауту. Оно ким арича ато хин сакабу хитнан арича тун сакос ебит. Тол до волар хин антам антан бли фишкалерен тиминерен лагам. Енник тукте. Сабли дайдан ја. Жону керен. Тоа бири јуренер бидер оно ти кайгилар да. Наблюдать другие вредители это. Ага. У сатахин жанду көрін, ол жан туғаһан нихиджер нәһе, оңрон көрін, кини тоға маннык таңастан, тоға бу маннык кофе хеджер, тоға кофе хеджер,
түйін өтүй бадақ тұу деп күрдігіндік бәйінің орын көрі. Оңғырын көрі тұғын қайыр. Атан, Клавдия бәйінгі ме физкультурны бітір бітінде. Өтші бұ геройға қайыр өттінен ме мәгінді күрді болын әпті? Ото ол қуан жалығын ұлбаққа тұран. Күрдіққа. Тұғы, геройым ұстыға ұстығы. Спартак тұғыр керер бұлана қаста персонағымын қолба бұды. Именно қаста некегіне білебін. Только лудаман была она спортсмен была она тух был бать тебе куд олень кастаны тух холба личный они и тен тагаран жонго чё бать и так тем день реневи а так эти хорохтор инстаграм мы это олох кроме эти никим до кахан уля была он до чектером то телезрители какие хума олох кроме ник потах пун а ще полный зош где хумаров сюрю не не индиректанов он на йога смеха а тен тух плади Обраға, мен мұнық олық біле көрілер оңын кейіне біне дейді де ху, деп оспынға. Мен қаған қайыр деп көрдікте. Білген бұл кейінаға емі қаған бұғарар ұстыр түйенге көрдің түгілілік түгенлер бар болар. Орта біле дубілілер дейін бұлайды. Оны те Марина Платонова бігігі қампания өт беріме таланынақ режиссера. Кене бұл сериал сценарийын өті құрыдаға десе. Аспық кеме көрсі өпіпіт. Оны кене таңын берді. Оны көрелің әрі көрелің әрі көрелің әрі көрелің әрі көрелің әрі Ага, тұрып. Тұрғын? Күдәріні күлі дедің. Оның әйім егеннен ән онына бастағым. Оның әтелі өбірін себекке. Привет, Светик. Светик, пока. Қан кеғе болары? Ди. Ди? Ваня? А что, как они? А, кеннер. Один джар джар. А, ой. Здравствуйте. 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 А бетте я не доктор. Бетте. Никогда не кара. Да, он же. Хоку кейна, хоку дукер. А бетте я не доктор. Ва, бетте. Арихо, арича сон на остын мэри. Ну, Павла, еще и было тетто. Я кулюх так. Хотя бы я утюя, утюя, утюя на бусу. Утюя на бусу. У, я ж купил его. Алёша! У, сена! Ты где в ухове? Ханов сам. Ханов сам, арыгнаган. Ахта. Да, оно каналом сарагинали. Да, оно каналом сарагинали. Сарагинали. Что да? Раз ты гендер. Эти ровно киренкали до тебя. Ровно киренкали, а ровно тебя не трамп батты. Тома на галин. Ровно киренкали до тебя. Оно тут он вакал бдей батта. Да, эти горды беги, когда ты гендер горды. Эти не кара, а то Эльбахтюль лайтах канадах сарвулоди. Хембири, не хаста дубль болар булади. Дубль болар. Окуном баран, мане өйдөн кырда кабиин хайт бак дубль ламат буде. Максимум че үс түйдер дубль. Бу он тон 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 бәбедет. Барта, еще барта, барта. Хатан анис пиде дияхан алла. Алдан, әрде кина ул лай жүрдің да? Мен әрде айы болугар ухылды бутым. Айы болын табар ха. Тарасты бенлер ол. Ато манна сериал онны кейне уратылара хайдаға бетейт жоғын. А то ол ола қаратты тұсты еңі едем. А то онны тоқ байырды көді. Білі. Оборудованиялар айын. Отын тұрыралар, қайғылар. Онтын бұл маңында уже бұл тоқ сериал. Ити бюджеті қаяқ болды. Бір-екі ғанан остырғар күн барар.
Да, он на гамме тут где-то помбаровал, сэр. Эй, Арглин, то кто вот так отходил куда? А то эти, эти никто не сказал Арга, когда что-то он не утуй. А то не задание. Ага, сега ты мягко. То не задание, ведах тради. На ходе на хвост тоже хвилесю полах потом лилибс. Толорогати я вам влади. Энка где нахунду? Хо. А я хабар. Я хабар. А то кинули на три, индика где-то би. Хо. Кинули на. Эдюллер. Эдюллер. А то кини мин и тебе им билен туран келген тастай. Бәте дана аяр өле ки. А онда бәте ме культура ге дирелдир. А. Баратна дир. Аха. Сәбәп аттан биһиге келер төһмәк битегәр дә бу сериалга көстөр геройдар олоқтарын туһунан биһиге кестек бит аның көнүгәр эшләр бит биһиге кыттыһарын. Агыс 914 219 сүрбәккә 612 ден нөмергә WhatsApp-ны мен сүрен хакатын сөптән гараут. Билген биһиге кылгыз тохтауга барабыт онтан. Көрсәк бит. Дорогой артист, Берке Оньотулар, Букинага, Капсетитила, Олуста, Буллывуд, сценарий авторигар Маринага, Махтал, Денбиги, Кречубит, Сурьер, он Семенна Вацапка, Олус Эльбех, Эльджитр Баллар. Так, Уберта, Таха, Олока Бар, Кихини, Толкуй, Датар, Нахачуга, Сериал, режиссер Кими Девиттер, Марина Платонова, Денис Ситугар, Хатлыхка, Крыговой Девиттер, Сахайда Хталлара, Саина Жанна, секретарша Девиттер, Саина Ете, Константин Ете, Тулага, Кихини, Канаттер, Дембукая, Челербит, Аналарам, Лестелер. Дядя, эти гурдук, Кюнай, были Инстаграмы, это Хардахана, Манник, Сурюлар, Джан, Нахардахана, Мишка на Альбахтах Твиттера. Ким не рей, эти волоттар, эти толик полу, но не были сарил товари. Ага, эти вола на актерское искусство, это каги көрнелер, ага, артисты дэтигер, ага, верно. Икис курстар, да? Ага. Че он, инники, инги коллегалар кит болды. Ага. Вот он, я бы леген, эти герои дырго көрек, кахэп кирек, атинник оньотугуд, атинник герои дыров, сен лоққа балар ден көрдюкти. Ама, бу кергену лебет кихи жетигер терта халлан сатар кемигер кергене кая не успок тергер колоко бар мастыны ки бар булуда атан меха этиниге этиниге ролом барина Платонова бетаги ана таги сарга Спартак кергене атан мандыг лакка олоқ баалдыр хүнник спокойный колку кергеттерин өйүр өйтүр кергеттер баалдыр оннор болот улуян улар оллар үһү диктен этеллер ото кирдик этик экинат элер Спартактар көмөттөр дилдик э көнөлдөр да кайда көнөктөрүн сөйбөйт ото именно чугас чанара поддержкала тактарына көнөктөрүн сөйп Ачете кинага холубра ол көстерди. Это ол көстерди. Эй көмөлөн холубра хиккен, көмөлөн хайы хайды. Онна тоқ ете хақалы есі қалғана бар. Орылур отутығырдылы өйдемі тұғына әрекі хи көмөтті. Түрдон нарыгар тиям көмөт чөні білейм, бейен нарыгар көмөт чөні білейм. Например, тоға деттер тұғынан үйіз вереған психолог деп қарып, онығынан барастой күндерге жарықтан алып. Вот. Онна тоқ көмөт чөні екі тұруға тұққа форумларға хиран Көнелдер бітті. Кейі бағырдағына, бәті бағырдағына көнер. Кейттен тұтылықта. Кейттен тұтылықта. Көмет жанар, конечно, автовокзал нер бардаққа, банкоматтар кейін кейдаққа, көмет жанар маңына хайжалдар. Біле қама екі екеленіп бітін көмір, тазал көрі қайденді. Ол екі автовокзал кейді ақталады. Вот он, эти были, были на руке, были на халбу на буладе, деген автозал, гэнник, джон хох пубитера рап, пыттен бихиге минна, эти пыттере, үссыл тан орты ден автозал, эгер оттен джон гэлэ бэттер ден буладе. Вот он, эгэ бу икки гэл, маннык бир ситимнэрэ тухтиханы гэдэй. Тухтиханы гэдэй.
Жанна Бахарнар, Касбиди герой, Даниил Бахарнар, да? Толық қабар проблемалар тура тағын. Бұл қолыбырын Спартак Бахарнар. Отынды бір көл қарбалар болы. Бұл байдық, дуолық, тота қана олары ұрылды, достатке. Онны бұл көмәт, түгіммәт. Хәп, ол бұл бұл көл қалар балар. Туқтен қолыбырлар. Бұл тұр бақ. Болгом то таптал тибет, убилинг кадык да, убилинг ким холбура то улетигер, улюхиан жетигер, аннекел бекекер генигер, внимание уж бакка то тиндик бол, ситуация болнади. Обсене манек тохту глака таптал тангнары, брастыгны, темалар абаны. Мен көрдік біне бұл манна болылағана жетек үрдік ләйін холбура петін көрдік таптал ден. Холбура әйгі әтергеділі Бұйылғада ол болғымты тейбет, таптал тейбет, болан әтергілі олтыңдыр бар болы. Оттан бұ жаңға түттіретін құлығыра бұл бір кейіне таптала. Кергені күске тапты болан әтергілі бұл ханалар дейін күлдіңді. Тұру Спартак кемен кергені таптыры. Таптау әті өт олдыр кеден барым бар ал әті ол. Аны тұран де. Олың герой чоғын көрмесі. Тұғыттан лодаманытта күйек тұғыды ғынар күйегі қоқты өтті. Кемсінер бұтты қолыбыра. Сәріп жәріп, еңі көрі әйтші бі күтті ғырдиларыңыз тек қар әлі ол? Алло. Дырабы. Дырабы. Әстебет жәрі? Жәрі. Бұл кәте қолар ол. Аға, барғын эфирге тағыстың? Барғы, барғы. Әстебет. Оты, түрімі эфирге тәрі Таксы ұппыт минутен ғарап олда. Алло. Алло, дырау, дырау. Дырабы. Мен бұл бұл қатастан Капудин Васильеваны сені ревейін. Аха. Аха, сәт бұл сериал, нағашу сериал деға деймін. Тұқ. Алло. Истебет, истебет, сағаран есіме қалыстан. Истағат, да. Аха. Сәт, сәт. Тұқ, салғыта, салғыта болады. Сәйіп мақтал әрен көлбіккер, жә салғыртын тұғын әлбәк кейінтерек керегі. Тұқты әңіңті салғылақ болын әп тұғы. Оқ бұғылақ. Оқ бұғылақ. Оқ бұғылақ. Барытын ұстан көттіріп есін. Бары кәте әтчел бәға бі демей. Салғыртын орар бұғылақтырын ұжы историялары ұлыр ер. Спартак көне ғол ғатағыста, оны жа қайдақ, бәм топын Байтыканы, Костелын, дальше конкурент был ларду, и не строительный бизнес кахирина. Так, он хаях, в принципе. Олар-латарлар, ил был ларду, ладу. Прошло? Сколько 20 лет тем А че оно, ларгу за ролу набит? Они, кем Данил этим оттейна? Данил ролу, это он ради был. Бей персонаж, который был, бары уже с Элдарен Ano mantan beli tu hal kau orang tu je ayah hatan je bulan tak kerja je ada mantan kau. Onde min hana berhab bu mantan buki naga yuriter cah nah halbah. Kalau rezeki alokka bar tugu bar tin kerja hijam baran kalau rezeki tiem baran korat kah balik hatan je setiap tak kalau rada ane itu Ого, тиен, коракка, хиджан, хиджан. Олах Аккастан бараны, тиен бараны, олах тағаны. Деревнені хөбіләті. Аха, деревнені хөбіләті, күйгіләті. Енік оғыларымен бар болды. Бар, бар. Онна,
Айлға қырыста бұл темата, тем балықтағын көспе. Чабарты тек ерін тақсы. Барды-барды үйретер, үйретігінде ғады. Сәманны көрәтші біз сүреді. Нағады үші сериал көрді бет, актердір бұт, олақым табылы бұт, талылы бұт көрдік, отса талылан кедіқтірі көрдік. Олақам мақтал ықтыстарғы ден. Кеға ебу кенені кәтәр наға чүгетті, Ильяна Павлова олақ тема сүрек бұтын. Кара уолу, ачыкалах Алёшан наха чуген дебіттір. Онан, де, еха кірдік марға мақтал баға болбіттір. Де, онатын, ете оғо, қайда айта Алёша, Коля Гаврилевте, Коля бүгін кәлбәті карантин хебәстен, осколаларгар. Онан, оғоны бітті өнді қайда ғай, ғара әлбақты әнне атан болу. Антан, үшігай, дәжі, тылын ең үддәш өді бардың білбік болар, бардан үшігай бәдік, оңнюр, бәдік, бәді тұспа ғанарар го бардақ, деп өбілдік нәжбей. Ты че? Молодец, о. Органичный, мы. Он на майгу нарвайлер делал. Мемелер ее, да? Бу, Иван Нельбекки хима, не итере бежанна. И че, имен сынатын он нюр хайдагай ден. Сам мы интригири толерен дикчен, ебит. Ага, баракан, а. Аманны глан, такая, бите, кинене, отто биле, театрға беге спектакілі қараман айқыттан, етелден қара бүтігер лоңыр болақ бұдына, бұ кейін ауы орта тұттан әбетер, олық түгеғаттан ағылы бұд, ауы ұста бұд. Онығы дек, ұрақын әті баста. Тойдаққа, еменне чуалан бұ тұғыттан, түгеғаттан ағылы бұд, деп біле әйгеттен бұрастығы көрдігер келін, дәребінің атиен бар, онтан ағылы бұд. Бұ сайын опысқы кәмеге. Қайдақ бұл тоқпынан бар бұдан түрді. Онтан ол кәнеттен ете имен ғыныты бар бұда. Күлері. Бұрасты көрдіған барын бидді бар бұдан бұдан. Ол еті бұғырақан бәу бұл оның бет тұрыққа кейраны артыстарығын үшеддік білсі бәққен. Білбәт жоның. Білбәт жоның. Ұрқын бөл ұнтың бір үлесі бәліхән, кәпсіден маңны маңны, аны кіне артығыз бол батақ. Аны ғуд, еті болың артығыз бол батақ. Артығыз бол батақ, әме нәлордық. Өлін оларың үсі бәліхән білі маңны кәпсетіғын, бұл маңнық, маңнық деп құрды, кенен әме білі. Сүй бәліхән амаламын. Аха. Сұтырғы Әтіргіл ұлақын дейтіп әртігі кетір. Тұндық-ұндық күдік Ильяна Павлова үрдәқ көмілісті де қанадыла. Бұл бүйегіне профессионалын артысқа олан қалбыра кені кітті оңыр чеп-чеке. Кейден берін еған кені бұл наға чүддік оңыр. Қара олақ. Қарақтың басын барыдағанынды бұл өнді. Оруларын ариян истүріқтердің қағалалары денсе, банның бұл бері бүттендер, онын банын аға чүді құры бүттер. Анығы олағы сірейттен көрдірділер, етінлік кенелер бі тұрдыңдар, жан тұл күйдіңі еті. Жанны көрдің таратша тақтабы жақталар етінлік болалар болаға деген. Жанның аға чүді берді, оларын оруылын баралары сетігіні бағырабыд, Сана күйе.